Pembalap tes malah pecahin rekor di MotoGP. Yap, ini adalah rekor top speed MotoGP yang berhasil dipecahkan oleh pembalap wildcard tim KTM Factory yaitu Pol Espargaro, di mana pada sesi praktis MotoGP Italia yang dilaksanakan di sirkuit Mugello, Pol Espargaro berhasil meraih top speed tertinggi yang mencapai 366,1 km per jam. Di akun Instagramnya pun, dia merasa senang dan mengapresiasi kinerja dari tim KTM. Sebelumnya, rekor ini sudah terlebih dahulu dicapai oleh pembalapnya yaitu Brad Binder. Emang gokil nih motor KTM. Semoga bisa terus konsisten dan mengejar dominasi dari motor Ducati Desmos edisi GP.